Helemaal trillen. Eén zo hard. Dat is niet zo bezig. Det er også en mand der, hun går godt til. Det var rigtig godt det der. Ikke holde. Taping by yourselves not allowed. Taping by yourselves not allowed. You have to go to the doctor. Push. Hvad? Kom så, Alex. Kom så. Gå til den. Kom så. Kom. Godt, Alex. Godt, Alex. Godt, Alex. Kom op, James. Kom så, Alex. Kom. Kom. Død, ja. Og så... Han holder. Godt. Ja, der er ikke så papir, mand. Men han er ved at tage jo. Ik hoop dat die jongen gedisqualificeerd wordt. Han ramte ham ikke. Det vil jeg med at tage, så gør det de her numre, det er typisk. Wel mijn kind, hè, wat een leuk. Ja. Maar het is ook wel iemand anders. Men hvis jeg er Hollander, så går det godt, men det er alle. Dat doen we altijd even precies. Det er en skuespiller. Der er gennem at spille til. Nee, dat wordt niet nodig, dat ken ik. Ik skiet noget. Zet je die top niet aan dan? Nee, dat mag niet. Als ik wil zingen, dan zie je wat det er. Nee, dat moet dan nog niet. Ja. Hij heeft echt pijn. Hij kan wel wat hebben. Kom så, Alex. Kom op, James! Kom op, James! James! Kom op, James! Kom op! James! Kom! Kom nu! Kom op, James! Kom op! Kom nu, Alex! James, kom op! Alex, kom så! 1 minut! Kom så, Alex! Stød og spark, kom! Kom op, James! Kom Ja, op! godt! Stød og spark, kom, Alex! James, je kan Kom, het! Alex! Ja, godt, Alex! Kom, bare gå til den! Geef hem Væk, een stop! balans! Kom nu! Kom, Alex! Godt! Ja! Ja! Godt, Alex! No kick! Den godt! Godt, Alex! Kom nu! Kom nu! Godt! Kom op, James! Nog 15 seconden! Kom op! 10 sekunder! Jamie, kom! Godt, Alex! Ga er even voor me! Nog 10 seconden! Godt! Kom i gang! Godt! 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 Wat zie je? Ben je op zijn gezicht, hè? Vuile vies op die knop. Nog een keer nu, hè? Dit is de eerste helft. Dat 2 minutter Nog 15 euro per persoon betaald. Ja. Om mijn kind in elkaar te zien te rammen. Ik wil gewoon dat jullie zorgen dat hij hiermee kapt. Dit doet ze niet meer, zelf voor contact. Dat gebeurt niet meer. Alex, brug hovedet. Den er skuespilleren der. Godt, Kom Alex. op, James! Godt, ser I. Godt, Alex. Godt, Alex. Godt, Alex. Kom så. James, laat je zien, man! Je kan het! Godt, Alex. Bare fortsæt. Wat die Alex. Godt, Alex. Så nu. Pas på, Alex. Ikke at holde.
Han ved det ikke. Kom nu. Kom så. Jamie, kom op! Det er godt, Alex. Bare power på. Godt. Kom op, James! James, kom op! Laat je zien! James, laat je zien! Kom op, je kan het! Fortsæt. Ja, det er godt. Kom nu. Det er godt, Alex. Han holder. Bare fortsæt. Fortsæt, Alex. Mindre. Det er godt, Alex. James, kom op, man! Jamie, kom op! Kom. På tvinden, Alex. Kom. Je kan het! Gooi je benen in de strijd! Die jongen weer even lul, ik zweer het je. Zie je? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ikke holde. Kom nu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kom så, Alex. 1, 2, 3, Alex. Kom så. Godt. Jamie, kom op! James, laat je nog even zien, man! Kom op! 30 sekunder. Kom nu. Det er godt, Alex. Kom. Fortsæt. Nee, dat gaat hem niet gebeuren. Nee, Jawel, het gaat hem wel gebeuren. nee hoor. Lovspark igen. Zie je?